Kamaphele ngolanga ngozondi ngokhuboni ngoqunda ngomafu ngondaba ezitha unontanda kuphanyiswa. Kusenzinyana ke kusasokoleka kule nto ifikayo uthi ayenza nako elicala iphele le volume ungazi ba iphelele phi kodwa sizawude siyichane sizawude siyibambe. Saturday ke the 4th of December is 2021 kulapho sincokola khona ke izinto ezidlumzi siyacebisana siyafundisana siyakhana sithi nawe ke ubophosa isivivaneni ukwenzela uba sikhulisane uphendula apha ngasemva xa kwababuzayo ubuze nawe uzophendula ukwenzela uba le nqanawe siyikhweleyo ihambe iye phambili. Namhlanje ke bantu abahle nje kuba yiyo nje le Saturday siza siphethe lento abantu abayibuzayo ngokwaba ke benza ii-sessions apha ekhaya umuntu uzele ila session ye-1 hour ngefowuni khala ngesilwane sithi xa simamele sithi kuye ayisiso isilwane esi. So we felt ukuthi because lento is becoming very common abantu banyangwa izilwane kodwa kube kungekho ngxaki yasilwane sathi make size nayo lento yengxaki yokukhupha isisu okanye ezingxaki zomuntu ebekhe wakhupha isisu kuba kaloku lento iya-misdiagnose. Yabona ke i-problem once i-diagnosis ibe rongo ne-treatment izawuba rongo because kaloku wena ubune-pain yentloko wanikwa into ye-pain yesisu okanye wena sisisu esibe sikuqaqambela wanikwa into enyanga i-pain yentloko nayo yeye-pain kodwa not lena yakho i-pain. Masingene ke kuyo lento ethi iingxaki zokuphunyelwa sisisu. Isisu esi bantu abahle yinto ephumayo komnye siyaziphumela laa nto kuzawuthiwa i-spontaneous ubone sengasekho isisu mhlawumbi xa ndithi ubone ndiyayibaxa le nba uthi ubungazazi noba ukhulelwe ucimba wena uziyele exesheni kanti kuphuma isisu omnye ibiseza le pregnancy ivele nje iphele i-pregnancy yayibona ke ngoku usana lubhubhe kufanele uba luyokhutshwa ayinguwe othe malukhutshwe imeko nje zithe malukhutshwe omnye asikhuphe ngenxa yokubana akazumelana nayo le nto yesisisu omnye mhlawumbi uthi uzunyiwe mhlawumbi okanye uneengxaki zakhe ezi-psychological ezenza uba akhuphe esisisu omnye uhoyika i-societal nto yabona uba ndisindisiwe ndizawuthini ngokuphinde ndikhulele okanye uzawuthini umama uzawuthini utata mandisikhuphe esisisu ndisemncinci. Iba zezi ngxaki ke ezenza abantu bakhuphe isisu usikhupha esisisu usolva la problem yela xesha ikulandele le problem ke yona ibe neempawu zomntu othe wakhupha isisu. Zeziphi ke ezo mpawu ke bhele enye yezi mpawu ke yile nto yokuphupha ulala nomntu. Le nto yokuphupha ulala nomntu ke iba yenye yezinto esithi xa uza nayo uthi ndathonga into ethile sithi sisilwane uzawuthathwa ke uyonyanga isilwane kuba kaloku ukuphupha ulala nomntu sisilwane kuthi uzuze nenkukhu nenye inkukhu zibe mbini ezi nkukhu enye bemnyama enye bemhlophe siyokuhlamba apho uzawukwenziwa izinto ke mntana omhle kanti ingxaki yintoni sisisu. Yinto yokuqala ke leyo yabona kuphela ubalanga noba ebendawo mandingabali mandibendidwabe nje ndiyofika ezantsi size kwingxaki elandelayo le nto ekuthiwa kukusindwa esifubeni. Omnye umntu uzawuvuka ibe ngathi ebenento ibimcinezela ngathi bendicinezelwa is the same thing ke le nto lapha esifubeni kuba kaloku olusana kakade beluzawulala esifubeni ukuba belisaphila at a spiritual level lisekhona liza kusenda apha esifubeni sithi ke thina yimpundulu leyo njengoba ulele nje usindwa impundulu kude kubekho nee-pictures apha ko-Facebook zento evela ichophe phezu komntu esifubeni. Asithi impundulu ayibizizo kodwa sithetha ngokumisdiagnoswa komntu ke le nto yamasana ke xa uthe walukhupha okanye wakhupha ayayenza le nto ukuba ucinizelwe apha esifubeni. Ayiyo yodwa ke iyagqitha le nto lena size kweyesithathu apho sithi ukuphupha abantwana. Aba bantwana okanye lo mntwana masiyigxininise into ethi
lo mntwana physically akasekho kodwa spiritually usaphile. Uzambona ke emathongweni, uzamane unika usana, uzawubeleka usana, uzawuhlunyuka wena unalento inosana. Xa udibana nobhele uthi hey ndiphupha amasana kuthi ubelekiswa isilwane, siphinde sinyuke nawe apha ke siyokuhlamba isilwane, kuba kaloku ezi mpawu zolusana zihambe zifane nezesilwane. Le nto siyigxininisa into ye-misdiagnosis. Mangajonga uphawu olunye ukhonkludwe sigqithe. Enye yezi zinto zosana, uzawuba nezinto engathi ziyathetha apha endlebeni, uve ngathi kukho amazwi, omnye kubekho umoya otshoyo apha endlebeni, omnye ngathi uva ii-voices. Sometimes itsholo kude, yabona ke ngole nto inezi voices zivele sithi ke thina ngabantu bakokwenu bafuna uthetha nawe, funeka uthwase. Uza kuthatha komnye kumntu kwabantu bathwasisayo akufake intsimbi engakhange alandele eza processes zokuthwasiswa komntu, kuba kaloku wena unento ezithetha ezindlebeni. The reality of the matter, zikhona into ezithetha endlebeni ngaba bantu badala ogogo bakho or lolo sana, meaning ngabantu bakokwenu abo, okanye ngulaa mntwana wakho uyathetha, bafuna i-attention okanye ufuna i-attention. Elandelayo yile nto yamabele abuhlungu. La mabele ke mntana omhle, ngalibele linye ngawo mabini la mabele azaba buhlungu, la mabele azawuqina, la mabele sometimes uzawude ube nayo ne-sensation yongathi ubuncanciso, vele uqonda uba yandincanca ngole nto esisilwane, kusathiwa sisilwane le nto lena ngokuba ifike yakuncanca. Uyayibona ke ngoku siphinde sikuthathe thina siyokuhlamba, sithe kudala kodwa siyenza lo mhlamba, masimse esidulini, makaphalaze esidulini, makamne esidulini, benesiduli le nto. Kanti we are doing the same problem yokumisdiagnosa into yamasana akuncancayo, sidlule sithi ukuphupha uncancwa. Uyayibona le ingasentla because iyayelelana le nto lamabele adumbayo, masiyohlule. Omnye ayadumba ibe ngathi unayo lo sense engathi bencanca, uyedwa lo uphupha encanca umhla nezolo. Eyiphupha le nto, uncanciwe izolo, acancwa izolo elinye, acancwa lo mntu adatha omnye hayi ayisandincanci ngokuya ndimfaxaza. Yabona ke ngoxa seyimfaxaza seyixelisa laa tata ngoku wayemfaxaza usathi ngubhebi kuye. Naku ke ngoku ubhebi ufikile naye uzomfaxaza, igqithe ke le nto kuba zininzi ezi zinto. Yabona ke lo mfaxazo nayo yile kuzawuthiwa sisilwane, uncancwa sisilwane. Iseyila problem besithethe ngayo ukubana utheni uyamisdiagnoswa ngabantu bamayizi. Sinxamile bethuna kuba kaloku xa usithi lusana andizufumana mali, kanti xa isisilwane ininzi imali endiza kubiza yona. Size kulena ke yokugqibela, omnye uzawuthi ikhona into engathi yagungquza apha esiswini. Once kugungquza into esiswini, ubhele uzawuthi lidliso eli, enelidliso lidala, elidliso lifakwe kokwenu, elidliso lifuna ibhotile, ndiza kwenzela ibhotile ke usele lo bhotile. Uzawuqhubeka uthi le nto isagungquza, ndikuphinde ndithi masiye uyophalaza, uphalaze ucinywe. Yaqhubeka le nto yagungquza engathi yajikeleza le nto lena. Sithi hayi noko le ngxaki yakhe psychological because kudala ndimnyanga awuyazenzisa. Ithini ke ngoku ubhele le nto? Kuba kaloku ndizizamile ezi zinto zokukhupha esi silwane, but ngokuthi le nto yinto yasekhaya, yinto yosana, kuthiwani xa kunje? Impendulo mntanomhle ithi le nto ayinakuba kuthiwe hlanjwa, kuba unasimnyama sokuthakathwa. Uhamba wena nelithunzi lalo mntwana, apha akukho nto kuthiwa wena wone yona okuthiwa makuthweni, either than ukuba siye kogogo abasigcinele aba bantwana, kuba kaloku abantwana sibaphiwa likhaya baphinde babuyele ekhaya, bagcinwe ngugogo ke. Le nto ithi kufuneka kwenziwe umsebenzi wokucenga izihlwele. Njeba kusenziwa lo msebenzi wokucenga izihlwele nje, le nto izi-types ezintathu i-approach eye ithathwe. I-approach number 1 yile iba difficult kwabanye abantu, le nto siyokuyihoyela ekhaya. Yabona ke ngoxa iyohoyelwa ekhaya, omnye umntu athi hayi ndasindiswa, hayi andifuni le nto bayazi ekhaya, hayi umyeni wam. Yabona ke ngoku means awuzukwazi uyenza le nto ekhaya. Xa isenziwa ekhaya ke yenziwa isikhaya, either le nto ngoomama bekhaya bayenzayo, kweminye imizi ngootata bekhaya bayenzayo, kuba kweminye imizi kuthiwa ingxaki yomama.
into ophuma kwesisu bayihoye egoqweni, okanye ingxaki ekhaya ihoywe ngotata ebuhlanti endlini enkulu. It doesn't matter uba kokwenu kwenziwe iphi approach, i-correct. If kokwenu abayazi bayenziwa njani, ask kule lali nihlala kuyo, because kaloku wangumntu oqala uphunyelwa sisisu. Yinto eyenziwayo kule mizi xa kuphuma, qha akuthethwa because there's ithabu kule nto yokuphunyelwa sisisu. All we are emphasizing kulo number one, don't listen to abantu bakaFacebook uba into yakokwenu ze niyenze njani. Funeka niyenze ngolu hlobo lwenza isensi phayana kokwenu. Lena ke ngunumber one. Sidlule siye kunumber two approach. Unumber two ke yilena uba kuvele kwenziwe iladi. Le nto yokwenziwa kweladi ingasikweyijonga ukuba yithini into yakhona, into kwenziwa kweladi kwenza uba singayitsali kakhulu. Size kulwesithathu. Lena yesithathu yile uba kungenziwa eliladi. Eliladi ke uyalenza eliladi, ulenziswa ngulo mntu wamayeza. Eliladi uyazenzela kokwenu. Eliladi uyazenza kwezi ndawo zabantu abadala. But apha kunumber 3 eyeladi ndifuna uyimamela, sinayividiyo oniladi singatyanga xesha apha. Lena yomntu wamayeza, lo mntu wamayeza engakwenzisa kwiinkundla zabantu abadala. Lo mntu wamayeza engayonigayida phaa kokwenu. Lo mntu wamayeza engakugayida phayana eladini, meaning lo mntu wamayeza engakugayida naphi na apho le nto ekufanele uba okanye wena obawela uba uyenze khona. Nantsi into emasiyi-emphasize ke bantu abahle ngale nto sithi, okokuqala, into yokuphuma kwesisu ihambe ibe nokukhupha umphefumlo. So yinto esiyingxengxezelayo, yinto ezawuhamba ihambe nokuthi ufuna uthwasa, soze uthwasa ugqibe ulwimi etywaleni uboluphika, soze uthwasa ugqibe usalandelwa yinto yosana. Unumber 2, le nto yosana iza kukuvalela izinto, uzawuba nesichitho, uzawuba nesimnyama. Ngale nto yolusana uzawuba nomgqwaliso, kuzawuthi unezilwane, awuzuhlalwa ndoda, because le nto lusana ihambe kwayona ibe nento ekhweletayo ekufanele uba siyilandele. Kuba ukuba uyilandelanga le nto lusana uzawunyangelwa imigqwaliso, unyangelwa izichitho, unyangelwa izinto ongaguli zizo. So it's very important ukuba siyilandele and singazinyangi, singanyangwa, sithethe nabantu abadala, kuba kaloku le nto yinto efuna ukucengelwa apha ekhaya, yinto yabantu abadala. Andifuni ke ukuyigxininisa laa nto yeladi, kuba ihambe abantu abenemibuzo uba iladi ndiyakwazi ulenza emqashweni. Thina sithi ukuba wenza into edibanise nokucenga izihlwele zakokwenu, uyenza usemotweni, uyenza udrayiva use-freeway, uyenza umise imoto ngakuloo kona. Into yokucenga abantu abadala ayinandawo. Mnqande umntu othi awukwazi uthetha nezihlwele zakokwenu kuba kuthe. If usemqashweni, ukuba uvumelene nomastandi athi umastandi ndiyakukhulula bhele ungazenza into zakokwenu only kulaa kona, ayichaze kubantu bakokwabo uba kukho lo mntu ungubhele uhlala apha emqeshweni apha eback uyazenza into zakokwabo, mkhululeni bantu abadala nam ndimkhulule. Mandingayitsali bantu abahle kuba sinale nto ivele inqamka, ndanoba izawunqamkana kule game. Masiyeke ilale siyodibana nge-Spiritual Sunday ngomso camaku.